Ещё раз. Не въехала. Ещё раз. Ми чукӧртім став енбиа йӧз, коді олӧны либӧ петӧма Сыктывму землячествосьыс. Талун миян шӧринӧ локтісны мича сьылан котыр «Коми аньяс». Визингаса ветеранъяслысь хор 1981-ӧд воын котыртны шуис ветеранъяслӧн сӧвет, медым шочаджык аддзысьлыны ӧта-мӧдкӧд. А веськӧдлыны сыӧн пуктісны томиник ныв, студентка Светлана Елфимоваӧс. Кӧкъямыс во чӧж Светлана Владимировна нуӧдіс хорлысь уджсӧ. Бӧрти сы места локтіс Татьяна Будимировна Розина. А 95-ӧд восянь «Коми аньяс» хорӧн веськӧдлыны кутіс нин Людмила Владимировна Пунегова. Пошли. Рубашоночку просила, рубашоночку просила, просила, кума, просила. Вот те гребень, вот те лён, вот те 40 веретён просила. Почему мы там оказались? Потерялась. А почему мы потеряли человека? Вернулись обратно. Миян руководительыс зэв бур. Миян оз артмы пӧрысьясыдлӧн. Меным уже 79 арӧс лоӧ. Вот. И сійӧ оз некор миянӧс видз, оз артмы, кодыр серӧкты только. Тшӧктӧ серӧктан. Ми сэтшӧм благодарнӧйӧсь сылы. Ме, например, 14 во нин сэтчӧ ветла, да? И эг кӧсйы локны. Менӧ гортӧ волӧмӧн вайӧдісны сэтчӧ. И ӧні рӧд ог кайтчы. Тихо над речкой заря разгорается, в окнах рассвет заалел. Милая родина здесь начинается, в маленьком нашем селе. Милая родина здесь начинается, в маленьком нашем селе. Дом на окраине, запах смородины сердце волнует до слёз. Здесь начинается, милая родина, прямо от этих берёз. Здесь начинается, милая родина, прямо от этих берёз. Талун Коми культура шӧринлӧн жырйын «Коми аньяслӧн» торъя концерт, кодӧс котыртӧма юркарын Сыктыв землячестволӧн лунъяскӧд йитӧдын. Залӧ чукӧртчисны унджыкыс, дерт, Сыктыв районысь петӧм войтыр. Найӧ, кодъяслӧн олӧм йитчӧ тайӧ инъясыскӧд. Сегодня к нам приехал в гости очень интересный коллектив, ветеранский хор районного дома культуры села Визинга «Коми аньяс». С этим коллективом мы, конечно, уже не первый раз встречаемся. У нас был совместный концерт пару лет назад в районном доме культуры села Визинга. И вот сегодня мы пригласили их на нашу неделю сысольского землячества. И надеемся, что зрители, которые подходят сейчас на наш концерт, и мы, конечно, наш хор обязательно будет присутствовать, мы получим огромное удовольствие. 2000 годсянь нин ветла. Просто пригласитісны да и локті да и вот гаж, мый, ӧта-мӧдкӧд гажӧдчам, мый. Тэ миян староста. Коркӧ мый. Кутшӧм обязанность старосталӧн? Чукӧртны, объявляйтны, кор выступление, кор репетиция, кор мый. А ті важӧн нин ветлӧдланныд? Ме 2003 годсянь. Мый сетӧ ветлӧдлӧмыс? Кокньыд овнысӧ. Сьӧлӧмыс сьылӧ. Сьылӧ, ставыс сьылӧ. Кокньыд. И висьӧмсӧ вунӧдам. Талун «Коми аньяс» котырӧ пырӧдчӧ 18 морт. Хорын ӧтчыд сьылӧны уна сикас профессия аньяс, кодъяс ӧні шойччӧны нин уджысь. Хор чужӧмсянь аккомпаниаторӧн коми аньясын уджалӧ Ольга Анатольевна Цыпанова. Кыдзи юксьӧны асьныс хорӧ ветлысьяс, сьыланкывйыс пӧ отсалӧ долыда овны, а гудӧк шыыс ловзьӧдӧ сьӧлӧмкылӧмъястӧ. Дырджык абу кӧ репетиция, сэтшӧм нин гажтӧм ӧта-мӧдсьыд. И сэтшӧм довольнӧйӧсь, кодыр ветламӧ. А ещӧ ми и танцы, тайӧ жӧ коллективыс, ещӧ и танцы вылӧ ми ветламӧ. Да, ещӧ и спортзалӧ ветлам кыкысь недельнас по часу. Миянлы сійӧ здоровье сетӧ. Ми зэв окотаӧн ветлам кружок вылад. Гортад ведь мудзан пукавнытӧ. Варовитам ӧта-мӧд дорын и выльторъясӧн обмениваемся. А я иду, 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 да руки-боки наведу, да ровная походочка, хороша девчоночка. Ох ты! Ох, я! Ты красавица моя! Да полюбила я мальчонку одного единого, ругает мама за него и грозит дубиною. Ох ты! Ох, я! Рано, внученька моя! Ох, заставил дед меня огород полоть с утра, ох, и осерчала я, выполола дочиста. Ох ты! Ох, я! Ты работница моя! Кыпӧдны видзӧдысьяслысь ру локтісны Визингаысь и том сьылысьяс. Вы будете веночки плесть, сплетите мне. Вы будете в реку бросать, вы бросьте мой. У всех венки поверх воды, а мой утонул. Ми сымда уджалам, вроде сымда миян и коллектив уна, и позьӧ унатор петкӧдлыны, и татшӧм петкӧдчӧмъясыс быттьӧкӧ нӧ кыдзкӧ ӧтувтӧны жӧ коллективъясыс зэв ёна ӧтувтӧны. Зэв уна, наверно, карса гӧсть локтӧны, да, кодъяс Визингаысь петӧм? Да, да, зэв уна локтӧны. Мый шуӧны тіянӧс? Ой, только ошкӧны, только ставыс дзиглалӧны, ставыс шуӧны, сэтшӧм ті молодец, ставыс ошкӧны. Ми зэв, конечно, радӧсь сэтшӧм тор вылас. Над рекою туман, а на травах роса, и пьянят, как дурман, соловьём голоса. Эх, разыграйся, гармонь моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, сердце вспыхнул огонь. Коми аньяс хорлы таво тырис 37 во. 16 во сайын сылы сетісны народнӧй ним. Тайӧ кадӧн котырлӧн артмис чукӧртны ас дорӧ уна ёртӧс. Видзӧдысьяс радпырысь локтӧны налӧн концертъяс вылӧ. А медтӧдчанаыс, мый асьныс сьылысьяс петкӧдчӧмъясысь босьтӧны радлун да шудлун. Посиделки, посиделочки, рядом мальчики и девочки, рядом бабушки и дедушки, не разлить водой. И поются песни грустные, и пекутся шаги вкусные, и звенят частушки русские здесь наперебой. Путь-дорога нелегка, бабы.